vawleicung ram vialte nih an zoh pengmi US President thimnak cu tuzan ah khan tlamtling tein phuan a si cang. Hi US i thimnak ah hin mi tampi nih hliam an tuar i mi tampi zong an thih phahnak hi a si. Tuzan zong ah khan US Capitol zung Congress meeting an neihnak ah Trump supporter hna nih buainak an tuah i vun luhhnawh an timh hna tikah security nih mi pakhat cu a hngawng ah a kah i sizung ah an kalpi ti a si. Tuzan ah khan Congress meeting nih an fehtermi cu US President cu Joe Biden a si cang ti kha an fehter i Vice President ah Kamala Harris kha Vice President a si ti kha official tein Congress zung ah an phuan cang. Cucu zumtu Khrihfa vialte nih Pathian nih US ram caah le vawleicung ram caah hin zeipaoh hi kan caah ṭha bik in a kan khanpiak ko ti hi kan zumh khawh le kan pom khawh kha a biapi ngaingai. Cucu tuzan caan ah a donghnak US President i thimnak kan thanh khawhmi cu a si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.